Hallelujah. Hallelujah. Caan caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah i tuzan caan zongah a bia a bianung ngai kho dingin hi hmun ah a kan hruai i amah he hawikom dingin hi hmun a kan phaktertu kan Pathian a si caah kan Pathian min thangṭhat in um selaw tuzan caan a rak rami nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka duh. I tuzan ah Pathian bia i ruahṭi hna usih tiah ka van i thimmi cu Bible caang hi a van tam ngai le ka rel ka chim na cuahmah zong hin ka van rel thluahmah te lai le macun atu i rel ding i pahnih kai timhmi zong hi thawngṭha kan chimnak ah a tlang ka kawm khawh dih lo zongah eh ai tinhmi hi hi te si ko hi ti kha nan rak ka theihthiam piak te la tiah hika hmun ah hin ka van in nawl hna i a tlang ruamam te van i tar ning tiah hika hin tuzan thawngṭha hi ka van i tar i zumtu zumtu hna hriamnam a ṭha bik phun thum in chim ka duh naten a caan ka zoh le a caan kha kan i tin lo caah khan phun hnih ka chim lai i next ah caan ka hmuh ṭhan tikah phun khat kha ka chim ṭhan te lai. Le tuzan cu zumtu hriamnam ṭha bik phun hnih timi tlangtar in Pathian bia kan i ruah hna lai. I cathiang rel hna siu ti ka duhmi hmun hnih ah ka van rel lai i Filipi dal li caang ruknak in caang sarihnak caang ruk in caang sarihnak. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Jesuh Khrih cungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Phungthluk bia dal li caang 20 in caang 20 le caang hnih karlak kha si lai. Caang 20 in caang hnihnak tiang. Phungthluk bia dal li caang 20 in caang 20 le caang hnihnak. Ka fapa, ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chit tuah hna. Na lung chungah i chiah hna law lohter hna hlah. Zeicahtiah a hmunmi a hmumi caah cun nunnak a si i a pum dihlak damnak an si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu ah ka van chim na cha khan tuzan i ka tlang ka van i tar dingmi cu zumtu hna kan hriamnam a ṭha bik phun hnih ti kha a si i Bible ka van rel ah khan zei a chim la timi kha nan van tlaih khawh la tiah zumhnak ka nei. A pakhatnak cu zeidah a si ti cun thlacamnak a si ko. A tampi kan chim ni hriamnam ṭha bik zumtu hna kan nunnak ah kan hriamnam ṭha bik van chim tuah van i ti siu law na hriamnam ṭha bik nang zeidah a si? Pathian he nai pehtlaihnak ah zumhnak in kar na hlannak ah na hriamnam ṭha bik zeidah a si ti hi hal tuah siu law kan chimmi a phun ai dang cio lai. Cu chungah cun keimah zong nih hriamnam a ṭha bik pathum i ka hman ve mi cu a pakhatnak ah thlacamnak a si. A pahnihnak ah Pathian bia relnak. A pathumnak ah thangṭhatnak. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le tuzan ah hin nang in hal ve ning na zeiti khin dak na hei chim hnga? I cucaah cun kei ka nunnak ah hihi ka hriamnam a ṭha bik si ko rua e. Zumhnak in kar ka hlannak ah, Bawipa rian ka ṭuannak ah, chungkhur khar kan i zohkhenhnak ah, keimah pumpak ka nunnak zong hi ka kar hlannak ah ka hriamnam ṭha bik hi pathum hi a si ko rua ti ka ruah ve caah khan tuzan caan ah hi hi te pathum te hi van chim dingin ka van i timh mi si i cu chungah tuzan ah hin thlacamnak le Pathian bia tiah ti kan ti lengmang mi Bible relnak hi tuzan caan ah kan zoh la ti kha hi kan ka van i thim mi a si. I thlacam timi cu thlacam hi a ti zeizong vialte onnak tawhfung a si ti an ti. Thlacamtu kan pale nih an chim lengmang biafang ah ai tel ve mi cu thlacamnak cu ai kharmi vialte innka onnak a si ti an ti. Cucaah cun thla na camnak ah khin zei bantuk innka ai kharmi kha dah atu hin a ong len cangmi kan um lai cu si lo maw? A ong rih lomi zong kan um ve men lai. Kan on i zeimawzat lawng kan on i kan on rih lomi innka tampi a um lai. Cucaah cun thlacam kan van ti tikah hin a zeidang khi na khurkhuaruahnak hin um loin e thlacam timi hi Bawipa hi i hawikomh, Bawipa hi i chawnh a si le ai kharmi innka kan hngalh khawh lomi, kan theih khawh lomi innka onnak tawhfung hi thlacamnak pei a si hi ti hi kan thinlung ah i chingchiah hna usih, hngal hna usih tiah kan sawm hna. Tukum hi Khrihfabu nih kan tlangtar cu zeidah a si? Kan tlangtar kha zeidah a si kha? Ah, thang nawn pi mete. Thlacam le Bible rel si lo maw? Thlacam le Bible rel ti si. Zei ruangah ti ahcun ai fiang tukmi cu zumhnak kar kan hlannak ah hin kan hriamnam ngan bik hi thlacam la Bible rel si caah hin Atu cu a tlingmi hriamnam in kar hlang cang hna usih ti khi si ko. Cucaah cun thlacam le Bible rel kan hriamnam ṭha bik. Nifatin kan nunnak ah hin zeidah a biapi bik tiah hi i hal tuah si ulaw. Nifatin kan nunnak hin thil biapi hi tampi an um. Pumpawcawmnak ah rian a biapi tuk, inn lo ngeih zong a biapi tuk, chungkhur khar tirawl kan rawl a ṭam lonak ding caah nifatin kan fale kan zohkhenhnak ah chungkhar a kal khawhnak hnga ding caah hin rianṭuan hi a biapi tuk. Khrihfabu rian a pi a biapi, khua le ram a biapi, rian a biapi. Atu lio le bang cu dothlennak a si i dothlennak rian zong hi a biapi tuk. Cu lakah cun ka thangṭhat ngaingai mi hna pakhat a um ve mi cu zei hlah si, pahnih a um ve mi cu zei hlah si ti cun a hlan ah khan cun vaurawng kha si. Mu tlang aunak zei caah zun vai ah dothlennak caah tlang an au. Atu ah cun zeidah a si ti si ahcun Chinlung tiah kan ti. Mah cu caah cun tlang au a si. Zan chiar te bak hi an ṭhu. Ka khuaruah bak hi a har. A caan ahcun aya zeitindah an ṭhut cawk hnga ka ti. Vaurawng lo bang kha cu ti. An ṭhu peng an i seh chih bak ve. Zei ruangah dothlennak ah a biapi tuk ti an ti caah zan chiar te caan an pe ko. US ram hin a van zohmi hi a tam deuh u cu van si, si kaw. A thong hna nan zoh hna, thong hnih hna nan ṭhu, a mak kho tuk ti u. Le cucaah cun a biapi tuk ti ruahmi kha a tampi atu ka van chim ahcun chim ding ah hin cun a tam ngaingai. Atu ah CBC USA nih thlacamnak tu hi MC hruainak in atu hi thlacamnak zarhkhat ah voikhat peng nithum ni a hlan ahcun ni le ni ah tu a si atu hi nithum ni ah ṭhial a si. Nithum ni ah zarhkhat voikhat te a kalpi peng ve. Kum zeimawzat tu hi a kal cang, kum hnih a kal cang, kum thum chung nak lu a si cang. Kha van tuak manu a biapi tuk ti kan chiahmi cio kha cuai ka van thlai duhmi si. Dothlennak a biapi maw? A biapi tuk ve. Cu nak i a biapi deuhmi cu thlacamnak tiah ka ti duhnak kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ve bantuk cun atu nai ah ka biahram ah ka van chim na cha khan nifatin kan nunnak ah hin thil biapi hi an tam tuk na te an tam tuk i cu vialte nak in a biapi deuhmi cu thlacamnak hi a si. Cucaah cun inn lo rian ah na ti ahcun caan na pek khawh ngai ko natein thlacamnak i caan kan pek khawh lomi hi ruah awk ngaingai a um. Zei ruang ti si ahcun Pathian nih amah he kan i pehtlaihnak ah zumtu hna nun vawlei i kan kar hlannak ah hin kan ral teinak a lian bik pakhat a si ve mi cu thlacamnak a si caah a si. Cucaah cun Satan nih zeitindah kan nunnak ah rian a ṭuan ti si ahcun ral a tei kho lo ding in kan nunnak ah rian a ṭuan. Cucaah cun ral kan tei khawh lo nak hnga ding ahcun thlacam lo kha si cang, Bible rel lo kha si cang. Atu ah hin ral teitu na duh a si si ahcun thla na cam i Bible na rel i cu nun i kar kan hlan peng ka si si ahcun a pakhatnak ah zeidah a chuahpi ti si ahcun ral teitu ah Bawipa nih an ral teitu nun ah Bawipa nih cu thlacamnak le Bible relnak nih cun kan nun hi a kan hruai ti kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Chanrelnak dal nih chanrelnak cauk pahnihnak dal 20 caang nga in caang khat in kan van rel a si si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun siangpahrang Jehoshaphat kong kha a si. Hi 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 ka chim pah lengmang caah tuzan zong ka van nolh ṭhan ko lai i a tawi tein ka chim lai tam ka chim lai lo. Siangpahrang Jehoshaphat cu na ral nih an in kulh ti si. Ral lian a pawngkam ral lian ram thum ram li nih an kulh. An kulh i cucaah cun Judah mi cu mi tlawmte kan si caah kan ral nih an kan thah lai, an kan hrawh dih ko lai hi te ti a ti a thinphang tuk i cu lio ah cun zeidah a tuah ti si cun a ram chungah thlacamnak a thanh. A then i zeitindah a ti ti si cun a tang deuh i kan van rel a si si ah khin cun zeidah na hmuh lai ti cun Bawipa kan ral an lian tuk le zei tuah awk kan hngal lo kan mit hi nangmah cung lawngah ai fu ko ti an ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun siangpahrang Jehoshaphat nih ral nganpi nih an kulh tikah a pakhatnak a tuahmi cu a pawngkam ah bawmhnak hal a si lo. Ahodah a ka bawm kho la, ahodah ralkap ṭhawng a ngei, ahodah a ṭhawngmi a um timi kha siyung i a lut hmasat lo cu. A pakhatnak ah a tuahmi cu zeidah a si ti si cun kha vialte cungah teinak vialte lakah teinak a kan pe khotu Pathian a si ti kha ai fian tuk caah khan Bawipa a fuh hmasat ti kha kan hmuh. A fuh le a fuh ning bantuk tein Bawipa nih teinak a pek. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu caan ah hin hiti teinak ka van ti tikah hin dothlennak kong hna ka van telh tikah hin a dothlennak lawng khi kan mitthlam ah cuang hlah seh. Ka chim duhmi cu nifatin na nunnak ah hin na chungkhur khar ah zei bantuk ral dah na ngeih? Pumpak na nunnak ah hin zei bantuk ral dah na ngeih? Na fanu na fapa hna nih hin zei ral dah an ngeih? Nihin ni ah hin kan ral lian ngan bik tiah ka ruahmi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun Cathiang chung zongah kan hmuh ve mi hi rum duh tuk te hna hi ral ngan taktak a si cu. Rum duh te hna vulei cung chawva vulei cung nomhnaihnak in nuntlak le rawh te hna hi a ngaingai te cu cun kan ral lian ngan bik a si ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Lungretheihnak Pathian hi i pehtlai kho lo in nun kar hlannak te hna hi kan ral lian ngan bik a si. David Livingstone timi kong hi a tuanbia tampi nan van theih lai i mah kong hi tawite van chim ta ka duh i voikhat cu Africa ram ah khin missionary a kalmi a um. Missionary a kalmi pa um i cucu cu Scotland mi pa si. Scotland mi pa si mission kha Africa ram ah an thlah. An thlah i a rak kir i cu a rak kir ahcun Bawipa nih a mission kong kha chim ding in Khrihfabu nih khan na mission kong kha na chim lai ti an ti. An auh i an chimter an chimter i ma cu ti cun a chimh hna ka chim hna la ti ai tim tuah i atu bantuk hin pumhnak cu si kaw ruahpi a sur ciammam le ma cu pumhnak ahcun an rak a rak ra kho ti lo. A pumhnak ahcun a duh ning in minung tampi an ra kho ti lo. Cu pumhnak i a rak chuakmi cu tarnu tarpa lawng te khan si le mi tlawm te lawng khan si hoi ti si. Atu bantukin mino mi ṭhawng pawl kha an rak chuak ti lo. Zei ruang ti cun ruah a sur ni khua a chiat tikah khan. Asina belte a thinlung ah ummi cu nai tinhmi thawngṭha kha chim ko ti kha si. Nai tinhmi thawngṭha kha chim ko, nai tinhmi thawngṭha kha chim ko ti si. Cuti cucaah cun a ti awk a thei ti lo cu tarnu tarpa sinah cun he ti cun ai tinhmi thawngṭha kha a chim. Cu thawngṭha a chim i cu lio ah cun a donghnak ah khan alcohol timi kha a tuah Bawipa nih khan tuah a ti caah khan tuah ti si au na ti si. A zoh tik na khan tarnu tarpa lawng te kan si hi tarnu tarpa lak i ahodah a pumai pe kho lai ahodah a pumai pe kho lai ti cu zeitindah a si hnga tiah khan a ruat. Asina belte Bawipa nih khan na chim lai a ti caah khan ahodah hi Africa ram mission ding han a pumai pe kho lai a pumai pe kho lai ti a van ti le cu bak ahcun a nu ah khan aw pakhat te khi a theih keimah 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 timi aw te khi a theih ahodah a si ti a van zoh le ngakchia pa te kha a rak chuak ti si Cu ngakchia pa te chuak le rak ra ngakchia pa te cu a van auh le ahodah na min a si ti a ti le David Livingstone ka si ti a ti. David Livingstone ka si ti a ti le cuti si ahcun na ngakchia tuk rih le siang na rak kai la le si lei sibawi na rak cawng la ti. Si lei sibawi na cawng lai i cu dih khawh cun mission ah na kal te la ti a ti le ma cun cu Africa i mission a kalmi pa nih cun a tlun tak hna. A tluntak i cuticun cu ngakchia pa te cu a van ṭhang le si lei sibawi kha a cawng. A cawng i a cawnnak zong a sang khi a fel zong a fel biaknak lei zong ai pemi si caah khan an i bochan tuk i an khual an ram an Khrihfabu khan hman an duh tuk natein a timi cu Africa ram ah mission ka kal la ti a ti. Voikhat cu Africa ram ah khan mission a kal ciammam i cu ahcun voikhat cu a kalnak in harnak tampi a tong tampi kan chim ti lai lo a kalnak in harnak tampi a tong i voikhat cu an timi cu an pawngkam i khua nih khan kan in thah la ti an ti zei ruang le Pathian kong hin a chim lengmang kan in thah la ti si kha lio ah khan cun ṭih a rak nun ngaimi cu minung sa an thah hna le an sa hnak te khan an rak can dih hna cu mu kha chan lio kha si cu lio ah cun kan in thah la Pathian bia hei chim ti hlah ti si a ṭi tuk i ti awk a thei ti lo i thla a cam thla a cam i thla a cam i cu ahcun ahohmanh kha an rak ra ti lo kha khua pawl kha an rak ra ti lo an rak ra ti lo zeidah cang hnga tiah ti le khat khan ni thla a va kal ko i voikhat cu a thlahtu hna Scotland i a thlahtu hna sinah khan a rianṭuannak kong report pe ding khan a kir a kir i Khrihfabu sinah khan thawngṭha a chimh hna thawngṭha a chim hna i thawngṭha a chimh hna i a chimh hna lio khan a timi cu kha kong kha a chimh hna Kha kong kha kan in thah la ti an ti le thla kan cam i cuticun khan hna pawl kha an rak ra ṭhan lo i cutite cun kan ni caan cu a dih timi kha thawngṭha kha a chimh hna. Kha a chimh dih hna khan a chimh dih i thawngṭha an dih khan an Khrihfa upa nih khan a auh. An Khrihfa upa an chairman nih khan thlacamnak hruaitu an di eh sorry an deacon upa nih khan a auh i a timi cu Livingstone rak ra tam hmanh bia kan ruah ta lai tiah a ti. Kha na chimmi te kha zeitik ni le thla le zawn te dah a si tiah a ti. Cu ni cu thla a si anih kha diary tial a fel tuk ti si. Cu ni cu thla zawn te cu a si tiah a ti. A van zoh le oh hi ni hi thla zawn te him a si tiah a ti. Makha kha zeidah zei ruang dah mata khan a hal ti si ahcun Khan ha khua kha zeiti tein dak an piang thar. An piang thar i David Livingstone nih khan a hal hna. Zei ruangah thla kha ni kha caan ah khan kan in thah la tiah nan ka ti ṭung nan rat lo tiah a ti. Kha khua pawl nih an timi cu kan ra la kan ti le kan rak ra ko ti nangmah thah ding ah khan kan rak ra le kan in kulh la kan in ti bak ah khan giant na ti le ti khatlei ka chim cun Goliath bantuk mingan pawl mingan pipi minung 35 nih khan na khem kha an kulh ti na khem kha an kulh la cu caah cun kan ṭi tuk hna le khan ha pawl kha kan ṭi tuk hna le a zeiti hmanh in doh awk le thah awk le rat rat awk kha na ṭhat lo caah khan kan kir ti a ti. Mah kha kong kha tette a khanmi cu si. Cu dih bak ah cun an dikon upa nih a van hal tikah cun zeitik ni le thla te ani thla te cu an van zoh le annih kha nifatin te thlacamnak a rak ngeimi Khrihfabu an rak si ve. A mission caah thla a rak cammi an si ve le kha ni le thla caan te i thlacamnak a rak chuakmi kha minung 35 an rak si ti si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ni le caan te bak i thlacamnak a rak chuakmi kha minung 35 an si ti si. E cu bak i ai fianmi cu aw thla van tuak manu Scotland in Africa ram a vai hlat ning. Hi ka bak hin thla an cam le khi ka bak in kan in thah la tiah ral nih an rak kulhmi pa kha Bawipa nih an thlacamnak huham kha si ko cu a ṭhawnnak tuak manu Bawipa nih luatnak a pek hna ti si. Le cuti cu zeidah van chim ka duh ti si ahcun nihin ni caan ah hin Khrihfabu nifatin te thlacamnak kan neihmi hna hi a mual ṭhawng tuk ti chim ka duh. Nihin ah hin nifatin te kan nunnak ah hin mu kan innchungkhur khar ah hin thlacamnak biakṭheng kan rak hun lengmang mi hna hi zeitluk in dah a hmual a ṭhawn ti kha chim ka duh. Na fanu na fapa kha zei a lawh lai na thei lo kha. Na mit hmuh lo ah khan kan khua kan ram kha zei a lawh lai kan thei lo kha. Kan ṭhutnak ah kan ṭhu le sianginn ah na fapa zei a tuah kan thei lo kha. Cu ṭihnung chungin a rak vengtu hi zeidah a si ti cun na thlacamnak ka thlacamnak aw a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu pei Satan nih cun a theih le thlacam kho lo dingin nifatin kan nunnak ah hin a herh lomin an kan phelhsot lengmang. Khuaruahhar a si. Cucaah cun nifatin te thlacamnak Khrihfabu nih kan tuahmi hna hi a hmual a ṭhawng tuk hi. Cu bantuk lak hna i ai tel vemi Khrihfabu member kan si hi na ca ka ca hrangah zeitluk in dah a ṭhawn. A si ne ahcun hi tluk i thlacamnak kan tuah lengmang mi hin minung pa zeizah dah kan i tal? Na caan na pe kho maw? Pe kho tuk hme te. Bianabia tahchunhnak ah nithum ni kan i pum hi ka hin. Hi ka hin kan i pum hi ka khin thlacamnak a um. Panga in paruk karlak thlacamnak um le paruk le cheu ah hi ka hin pumhnak a um ko. Cucu pa zong cun van rat khawh kan si ko cu. Asinain inn inn phia nih dawh an kan donh cu. Tihang khin nih khin dawh an kan donh cu. Ai rian ka ṭuan le ka re a thei tuk le mi nih pahra ten ka zau ta la na zi cheu tin an kan donh cu. Ka chim duhmi hi sual i phawt kha ti kha si lo natein a ṭhawnnak Bawipa nih tehter an kan duhmi kan nun nih a teh khawh lomi hi a poi tuk tiah ka timi khi a si. Pastor te zong tampi ka khin na kan hmu men lai lo le nan kan uhṭanh men lai cu. A ngaingai te cun ka khin nan kan hmuh lo zongah sizung ah thla kan cam ti kha rak thei ve tuah u. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A minung rumro khin nan kut dong hin na kan rel cu. Zarhteni rawl ulnak nak hi ani hi ka hmu lo maw ani ka hmu lo nan ti cu nan kan hmu reng la. A herh ahcun nu bu hna a herhmi program hna pei kan rak nei ve cu kal awk a ṭha mi thlacam hna pei kan rak va ve cu mino hna pei an rak an rak va ve cu khatlei la a hrial awk a ṭha mi hna pei rian cu pei khiti cun a kenkip cun kan i pawt ruangah khan nang tutan ah na hruai la nang tutan ah na hruai la tiah rian kan i khin cu nan cam lo maw ti cun kan cam tuk ve mate Kei chim duhnak a minung rumro nan kan sawh cun zei ne cu men nan chuah ne la ani pastor man a chuak lo amah lawng chuak pang ti cun zeitik man na chuak bal la lo chim duhmi cu kha zong kha Satan hlennak a si cu a ngaingai te cun pastor caah thla nan cam lo na hawinu ca thla na cam lo ahohmanh ah khin si lo thla kan cam ti mi ca thla kan cam kan ti mi vialte hna khi kanmah le kanmah kan rak i toihnak le kanmah thluachuah lawng te a rak si Bawipa nih sunparnak co ko seh. David Livingstone cu a thih ah hin zeitindah a thih ti sin ani cu a khup ai bil tuk i thla a cam tuk nak ah hin a khup hi thir bantukin a hak e an ti. A khup hi thir bantuk bak si. A thi thi a thi i a ruak an a thawngpang an thei ti lo le a kal tawnnak a si ko timi kha an va kawl le an va zoh le cu ahcun zeitindah a rak thih ti si ahcun a kut hi hi tete hin ai vei le a khup hi ai bil le cu bu te bak cun thlacam bu in David Livingstone hi a thi ti si. A thi ah hin England le Africa mi a ruak an i chut. Africa nih a thinlung a nunnak a phum caah hika na um le a thih tiang hika ram ah ummi si caah cun hika a ruak kan phum la ti si. England pawl nih an duh ve ti lo. Kanmah minung si ti si. An i cuh le zeitindah kan phum ne la tiah a donghnak ah bia an khiahmi cu hihi si. Africa ram hin a thinlung dihlak a um caah hin an ti le a chungril a thinlung an chuah le kha a thihnak ah khan an phum. A pum tu kha England ram ah an rak kirpi le Scotland ah a ruak an phum ti si. Ka hei chim duhnak cu tluk in kha a cammi pa nih nihin ah revival a tlun biknak le biaknak zongah hi an an ṭhanghphawh ngaingai nak cu khuazei ram dah a si ti cun Africa ram a si ve khi. Khi ah khin David Livingstone khi a min khi a revival kong chim tik an hrelh awk a ṭha lomi nun ah ai tel. Nihin ni ah hin cute cu zeidah lak ka duh ti si si ahcun Salm atu na i kan van relmi 56 fung 56 relnak pariatnak ah khan zeitindah a ti ti si ahcun zeitluk in dah harnak ka in kha na hngal ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan khup, kan bil i kan mitthli kan thlakmi hi Bawipa nih a thawl chungah an kan rawn piak. A cauk chungah a kan rial a kan rial piak a philh lo Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ni ah cu tuanbia ṭial ding cun Bawipa nih tuzan caan ah an kan duh piakmi a si i tu cu tuanbia a ṭial ve ding le kan chungkhur khar ah tuanbia van chim tikah anih cu a nu hme thla cam tuk cu. Anih cu a pa hme thla cam tuk cu anih cu cutucun hme a si cu timi nunnak hi zeitluk in dah a thlum a al timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi a si. Thla kan cam tikah atu bantukin teinak kan hmu. Zeitindah teinak kan hmu? Kan pawngkam kan ral ṭihnung ral David Livingstone kha ka chim cang kha thah dingin an timhmi nunnak luatnak a hmu. Bawipa nih luatnak a pek, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nunnak kan i tei khawh lomi vialte Bawipa nih teinak nun ah an kan hruai. Ka chim tawn na Denmark ah khin an min ka van chim ahcun nan thei tuk ding khi si le ma cucaah cun an min ka chim la lo. Sihmu an si cu. Kan senior nih cun a van thei tuk lai a min chim ah khan cun Denmark a rak lio ah khan ai thei tuk mi an si le a chim na lai lo mu. Um, An an pa hi step lak a hmang tawn cu nan van thei maw? Ai kun fu. A step ala le ah ka ti tawn le fat nih fat hoi der i der hoi step lak le kun fu lak thiam ngai hoi. Ka ruah a kun fu hi ka van thuala ka van chaih cang la van ti bak ah khan an nu nih zeitin dah ti cun a cal bak hi ai tlaih le Hallelujah Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek tiah ti le thlacam hram a thok. An ti taktak maw tiah ka ti. An ti taktak maw tiah ka ti le a ka ti la lo cu le. Hi a ka tlai a ka cam cang a zei cam ka chawl kho ti la. Ritnak zong nih a chei ti lo. Dai ten ka um le amen ti nu cu a cawl bak ka cawl ngam lo ti. Tuak manu kharuahhar bak hin si mu. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu kannih Laimi cu Pathian kan ṭih cu thlacam zong hi a sunlawihmi kan si. Cucaah cun kan innchungkhur khar ah khin zei bantuk buaibainak a um hmanh ah a sik le a zainak in thlacamnak nih hin dawh mi a tei cu. Thlacamnak nih dawh kan pasal le thinlung hi a tei ko cu. Thlacamnak nih dawh kan fale lungthin te hna khi a tei ko cu. Ka chim lengmang ṭheo kanmah ah van nun lian ka ti lengmang le a nu hi sialam mi a si le thla a cam ning hi khuaruahhar a si. A fapa hi university kai lio hin sualnak ka tuah ve ko cang la ka ti ah hin dah kaw zing ka thawh ka ka theihmi cu ka nu thlacamnak aw zan ka i i ka i i ka theihmi cu ka nu thlacamnak aw sianginn ka kai i ka hong lawi zong ah ka theihmi ka nu thlacamnak aw si ciammam le hoi bantukin hoi ka duh ve cung le zu ka ding ve ko cang la ka ti zong ah hin Bawipa ka fa hi nangmah nih veng ko Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek a ka timi kan hnathlam ah a leng le sualnak ka tuah kho lo e a ti cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan teinak cu thlacamnak nun a si. A pahnihnak cu thla kan cam tikah Bawipa aw kan thei. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Um, Zeitindah a ti ti si ahcun lamkaltu dal 19 cang hranak hin kan rel si si ahcun atu ah Paul tiah kan timi Saul khi zeidah a rak cang ti si ahcun cu hlan ahcun zeitindah a um ti si ahcun Khrihfa mi hna that cuahmah mi pa si cu. Jesuh Khrih a zultu pawl kha a thah cuahmah hna cu. Cu ruangah cun zeitindah a ti ti si ahcun kha kha thah ding ah khan lehmah ai lak le ṭhauhkhan sa ai lat le mi ka that la tiah Judah mi Jesuh Khrih a zultu hna kha thah ding ah a va dawi hna. Cu bak ah cun Damascus hauka khan ceu nih a ca a kah ciammam Saul Saul tiah a auh kha na hremmi ka si ti a ti kha. Kha khan zeidah a cang ti cun a mit a caw, a mit kha nga phaw, a mit a ra le a mit a hmu kho ti lo. Kha lio ah khan zeidah Saul nih a tuah ti cun Paul nih a tuah ti cun nithum chung a mit a hmuh khawh lo kha thla dawh a rak cam cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Thla a rak cam, a rak cam, a rak cam le daw. Cu a cam bak ah cun zeidah a si ti si cun Ananias sinah khan Bawipa, Bawipa nih a chawnh cang. Ananias, va kal. Cuka cuka ah cun Saul a um lai le va kal le thla va cam ti. Mi a that cuahmah mi hna si Bawipa. Keimah zong ah ka thah ve la kha pa kong kha an chimmi ah khan ka kal la lo ti a ti cu. A si lo a ca ka tinh piak mi um va kal le thla va cam ti a ti. A rak chawnh kha. A va kal le thla a cam piak le dakaw a mit kha nga phaw bantukin a phokphir kha a kok le cuticun Bawipa sunparnak khuaruahhar in a nunnak ah khan a lang i nihin ni ah hin biakam thar hi Paul nih a ṭialmi hi uk 13 a si. Tuak hmanh u Paul cakuat hi uk 13 a si cu. Lamkaltu te hna hi a neh hnu kan van rel cun Paul kong lawng te. Paul cu Gentile mi hna sinah thawngṭha a chim hmasat cemmi a si fawn. Nangmah le keimah Pathian dawtnak kan theih khawh nakhnga ding caah kan missionary pakhat a si. A hram a dirhtu Gentile mi missionary, the first general missionary zong ti khawh a si. Tuak hmanh u thawngṭha a kan chimtu Paul ah a cang kha. Cucu cu zei in dah a um? Kha a nunnak ah khan Bawipa nih a chawnhnak aw kha ai fiang tuk. A mit a hmuh khawh lo lio le khati bantuk i a um lio caan zongah khan zeidah a si Bawipa he an i pehtlaihnak nun khan dakaw ai fiang tuk le ṭhawng ngai le ralṭha ngai in zeidah a tuah ti cun Bawipa thawngṭha a chim khawhnak kha zeidah a si Bawipa a chawnhnak aw ai fian tuk caah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Voikhat cu Joel Osteen thawngṭha kha ka ngai le cu Joel Osteen thawngṭha ka ngaih lio caan Pathian tuanbia pakhat a chim a taktak a simi mu a chimmi kong a um. A ti i voikhat cu US ram ah hin mega church i an pastor pa pakhat a ti. Mega cu kan van theih bantuk ah thong thong bak an si cu mu. Kha pastor pa kha thawngṭha chim a ti. Thawngṭha a chim le thawngṭha a chim le Sunday ni ah khin zarhpini ah khan thawngṭha a chim cuahmah lio ah khan Bawipa nih a chawnh. A timi cu na fapa caah thlacam, na fapa caah thlacam ti si. Na thawngṭha chim kha ngol law na fapa caah thlacam ti a ti. Ah, thawngṭha chim bak i zarhpini a thong thong van i pumhnak thawngṭha chim van ngol i kha Bawipa awra hi kan zaten thla kan cam ta la ti khi a hi fawi lai lo ning hi atu bak hin mate khan in ti tuah hna ning le zeitin thlan nan ka hmuh hnga hi ka amai lei ummi dikon pawl mu van in hal tuah ning nan kha kan Khrihfa upa pawl ah Monica nu hi kan ti theu te hi a kal sual cang nan ka ti men lo si ka lo maw na na thawngṭha chim ngol la na fapa ca thla cam ti kha cha ra cu lio ah cun ti awk a thei ti lo le ah kha Khrihfabu hna thawngṭha ka chim lio sin na te hin ka ngol la le ka fapa ca thla kan cam ta hna la ti a ti le an zaten khupbil in Pathian sinah thla an cam thla an cam i zeihmanh kha a um lo khata khan a ek ko a ek ko i zei thawng hmanh kha an thei lem lo Makhan caan zeimawzat a van rauh hnu khan China ram i siangngakchia visit i a kalmi pawl kha a hruaitu pa kha siangngakchia saya si ti si. A hruaimi hna a siangngakchia kha China khan an van tlung le US ah hin an rak phan. An rak phan i zeitin thla nan nan trip cu zei thla lo tiah bia an i ruah ah khan matihin a chim ka pa kan kal lio khan ruah lo pin ka thi dengmang a ti. Zeidah a cang ti. Ruah lo pin khuate ah khan a si le a ti. Ruah lo pin ka ril fong hlei a kek ti. Ruah lo pin ka ril fong hlei a kek, ril fong hlei kek cu nan thei bantuk a kek ti khan acid nih khan pum vialte kha a ei dih cu mu. A man dih cang a ek i sizung ṭha khan si lo khuate ah khan kan kal lio a si caah khan ti awk an thei ti lo ai neih biknak sizung ah an ka ihter a ti. Ai neih biknak sizung ah an ka kalpi le an ka ihter le operation khan ah ihnak cungah an ka ihter le sibawi an um lo ti. Sibawi an um lo le sibawi an um lo a rilfong lei a keh cang caan operation a tuah tu an um lo le zeiti hmanh kan ti kho lo le thih lawng kan bawh ko tiah a ti. Cucun cu lio ah cun a ti amah kha cu mah hngal lo khan a rak um cang. A thaizing kha an van chuak i a timi cu a thaizing an van chuah a paw cu operation an tuah le ma khan a thaizing kha ṭha tein ai ṭhang. A hawi le an van rat tikah khan zeidah a cang ti si ahcun sizung i khi mi a dongtu pawl kha an lungre rak thei tuk cang. Zei bantuk minung dah hitin kan zoh sawhsawh sual hna ti kha si cang. Zei bantuk minung dah nan si ti an ti. Kannih cu zei bantuk minung hmanh kan si lo. Hi mi sawsawh te kan si, cawng saya te kan si, siangngakchia ṭhipin hika rami kan si te. Nan pa le hna, nan u le hna zei bantuk bawi lian ngan dah an si ti si, zeihmanh kan si lo ti si. Zia nan si lo ah zahan zan ah ti si. Nan van thlahmi hna kha minung pathum an rak ra le khawt he necktie special in suitcase he an rak ra le an kan timi cu VVIP, very very important person. VVIP hika ahin sizung ah hin a um le cunglei in an kan thlah le cu operation tuah ding in cunglei in an kan thlah le kan ra an ti ko khate. Kha hna pawl kha China ram ah president visit pawl cozah lei i visit i tuahnak i tlawnnak ah a zul tawntu hna sibawi te pei an si cu zei bantuk minung dah nan si ti kha si cang. Kannih cu zeihmanh kan si lo ti an khuaruah a har tuk. Kha hna kha an rak ra le cu hna pathum nih pei cu pa cu operation an tuah an tuah dih le atu hi dam ten an tuah ko cu khi ihnak ah kan chia ko khi va zoh u ti si. Cu zawn lio le a nazi ṭem le a ni thla kha a pa he an van i ruah tikah khan a pa thawngṭha a chim lio ah na fapa cah thla cam na fap na thawngṭha chim kha ngol ta law na fapa cah thla cam ti an rak ti lio nazi ṭem te kha si ti. Tuak hmanh u. Le cucaah cun a chimmi ah ka uar tukmi cu zei hlah si ti. Nihin tiang hrimhrim zong Bawipa nih a herh a ti ahcun a vanmi hna zong hi hmang in minung hna lakah pei operation an rak kan tuah rih ko hi ti hi kha a pa nih khan ca a ṭialmi makhakha Joel Osteen nih khan a chimmi si. Le cucaah cun hika hin zeidah ka van chim duh ti sin thla kan cam tikah hin pei Bawipa nih biathli an kan chimh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan sual kan nun an kan hmuhter cu. Kan fanu kan fapa caah zeitluk in dah thlacam an herh nun zia khi pei an kan fianter cu. Cucu cu thlacamnak a ṭhawnnak a hmual si. Cucaah cun atu caan ah hin thlacamnak a daithlang kho ding kan si lo hi. Cucaah cun kan sawm ṭhan hna. Nifatin thlacamnak ah zarhkhat ah voikhat tal hi cu tal khawh i tuah i zuam tuah hna usih. Hallelujah. Zarhte ni thlacamnak tal hi cu tal khawh i zuam hna usih. Asilo hmanh sile innchungkhur khar thlacamnak tiah kan timi nun tal hi cu nan nunnak ah rak i tlaih ve. Zia midang lawng nih maw an teh lai? Hallelujah. Midang lawng nih maw an teh lai? Nangmah le keimah bak nih tep hna usih. Salm caṭialtu pa nih Pathian a ṭhatnak kha nangmah te bak an teh vai zuam ti a ti. Cucaah cun Pathian a ṭhatnak hi a lianngannak hi kan nunnak ah thlacamnak bak in kanmah te teh i zuam hna usih tiah tuzan caan ah hin kan sawm duhmi hna a si. Bible relnak ah ka van lut ta lai mu. Berean khuami hna cu an zumhnak hi a fek tuk. An cawnpiakmi hna hi Paul nih zeidah a ka cawnpiak, anih nih zeidah a ka cawnpiak ti kha Pathian bia kha ṭha tein an zoh le a dik ma dik lo ti kha ṭha tein an rel an zoh ti. Asina belte in Paul nih a timi hna cu Galati khuami hna mihrut hna ti. Galati khuami hna mihrut hna. Zia kan chimmi thawngṭha hna kha atu luklak ah hin nan philh ṭhan maw? Ya nan i let ṭhan tiah a ti. Cucaah cun hi ka van tahchunh tuah lai. Galati khuami hna cu Paul nih mihrut hna a ti cu. Berean khuami hna cu annih cu tiah a ti. Kan cawnpiakmi hna hi cathiang ah um maw um lo tiah ṭha tein an zoh tiah a ti. Tu caan ah hin Bible hi zeiruang hla kan i baihat kan baihat tu caan ah hin kan tuah. Zarhchiar te Bible kan i baihat mi khi atu hi kan van i hal ciammam a baihat mi nan tam ning hi khuaruahhar a si. Atu hi minung pali nga nih cun an ka chimh cang le January a zarh khatnak bak in atu tiang bak hi a tan si tein kan rel peng an ti. A rel mi an tam ngai cang hi. Kei hi hi kan ka van um la kan jubilee hrawnghrang ka vai vuan ve. Santernak. I santernak. Ka rel ko na ten a tling te khan a ram thok an dong tiang ka rel kho ti lo. Zeitin dah ka tuah ti si ahcun eh ka telephone ka van keng lo ti. Ka telephone hi hiti i ka van on mi ah hin hika ka screen ah hin ka download le ka chiah. Ka download le ka chiah le makha kha ka thawh in ka la khan ka rel la ka ka rel. Atu bantukin ka kal la ka kal pah motor ka mong pah na han ka van rel le ka phil a si cun ka van dir bak khan ka telephone kha ka lak la screen kha ka van zoh le ka rel ṭhan. Khata khan ka rel lengmang le zarhpani khi ka thiam ngai cu. I babawipa le siamawng he ka van chim ta hna la mu a dang he ka chim ta lai lo. Voikhat cu saya maw nih khan ni hnih ni staff devotion ah khan a ti cu. Kei cu tutan zarh zarh pani hi keimah amah kha chairman pum a kan a tuah tuan ding sele Bible ka bai hat tuk kan rel piak hna la kan ti. A rel a hi thiam ning cu ka ruah ra si. A thiam ning cu ka ruah ra si. Zarhpini chun a van dir ciammam a tlau ko. Bawipa zong hi a si ve. Khi ka khin pulpit cung kan van kai lai hin ka khan a rel cia cu a thiam ning hi khuaruahhar a si lem. Bawipa hi ka zoh ah han kai lunghmuih tuk cu. A van pal nawn le a van philh bak hin mirh nawn ti a van mirh nawn cun a phil cang hi ti ka kai fiang cang. Mak a zeitin he a zei me a cang ne ka van ti hna le kan philh si lo e kan zoh hna le do an aw khin kan tlau cun ti zo ti hna la an cal zo hna van pang khi zo u tiah kan ti capo nak mu an za lo tiah rak kan ruat hlah u kan za tuk cu zapi nak rel kha kan i kan i harh deuh le si Zoh hmanh u, Pathian bia nan rel tikah cun Pathian bia kan relnak nih hin sual tuah dawhawh an kan an kan tlaih a kan ṭem. Sual tuah duhnak thinlung kha Pathian bia kan rum ahcun sual tuah duhnak thinlung a tei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan chungah tampi kan nunter ahcun kan huam lomi thlacamnak hna kha huam nun ah Bawipa nih an kan hruai. Kan pum kan taksa nunnak kan i tei. Le cucaah cun tuzan caan ah kan sawm duhmi hna cu thlacam le Bible rel nih hin kan nun hi zeidang tampi thil tampi a um ko lai na tein nikhat ah a nazi zong hi i chiah tuah hna usih law cu thlacam le Bible rel nun hi kan tlang kan i tar bantuk cun kum dih bak ah cun atu hi senior nih tu hi laksawng kan pek hna lan ti le minung pa zeizah dah mu a laksawng ah khan a si lo cu nun kha aya aya ani a si tung zia kai hi matin kha dai khan ti nun khi si cu min peknak hi i nautat ding a si lo ningzah ding zong si lo a hau lo i ti ding zong si lo chim duhmi cu Pathian bia nih hin Pathian bia cun i phorhlawt pi ko uh ti a zeidang ah khan a si lo kha i phorhlawt kha zeidah a chim duhnak ti si ahcun kan nun kha in cawng hna seh in khar hna seh amah nih a tuah khawh ve ahcun ziah ka tuah ve lai lo ti nun kha i ngei seh ti khi a si ko cu. Le cucaah a donghnak ah kan teinak hi zumtu hna kan hriamnam a ṭha bik hi zeidang thil tampi umnak ah teinak siseh Bawipa aw an kan theihtertu siseh kan nunzia an kan remhtertu siseh thil dang tampi a van huaptu cu thlacamnak le Bible relnak a si caah hin cu nun cu pehzulh tein a ngeimi zong nih ngei hna usih law a ngei rih lomi zong nih a thar in ka thlacamnak hi tete he ka van peh ta la thlacam cu cathiam zong a hau lo cawnnak na chan lo zong ah a poi lo Bible na rel khawh lo zong ah a poi lo Bible rel thiam a hau lo cawnnak san ngeih a hau lo thlacam cu Bawipa hi i chawnh a si ko thla kan cam ah Bible kan rel lo cu cawnnak san kha um lem lo cu cucaah cun kan tuah khawh bikmi ca ka thiam lo zongah holh ka thiam lo zongah hawi dang bantukin nu le hawi dang bantuk pa in a ṭhawng ṭhami fanu fapa a dirhkamhmi ka si lo hmanh ah cunak in a hriamnam a ṭha deuhmi le na fanu na fapa na dirhkamhnak caah a ṭhawng deuhmi hmual cu thlacamnak a si Bible relnak a si ti kha van chim ka duhmi a si Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.